Bromear a mi hermana imitando el sonido de una fractura con snacks. Ayúdame a bajar ya, me duele un montón la espalda. Te masajeo un poco. Más fuerza. ¿Así va bien? Todavía más. ¿Qué pasa contigo? Ayúdame a levantarme. Apriétame el hombro. Vamos a mover un poco el cuello. 3, 2, 1. Ay, no he echado nada de fuerza, no me asustes. Mamá, Es una broma. vete a freír espárragos. Mamá.